Good. Yun o, napakita ni boxer number 1. Good. Heavy punches from boxer 1. Relax, boxer 1. Relax. Ito naman sa kalaban. From the red corner. Boxer 1 ha. Yung distansya, okay, lamang ka dyan, mas matangkad ka dyan. Okay? Good. Laro, Lods. Alam ko na. Mamaya may dance number yung dalawang referee. Dalawang referee. Magda-dance number. Si Coach Dude tsaka si Coach Lucky. Sasayaw, dalawa. Nice, tama yun. Ganda na straight. Ganda na straight. Good. Yun o, napakita ni boxer number 1. Good. Heavy punches from boxer 1. Relax, boxer 1. Relax lang. Relax lang. Bitawan mo yung straight mo. Relax, huwag manggigil, depensa. Yung straight mo gusto ko makita. Huwag mo takin ha. Relax lang, relax. Basic lang yan, Lods. Relax. Bitaw. Laging combo. Kaliwa kanan, laging paris yan, Lods. Mag-asawa yung kaliwa kanan mo. Good, relax lang, relax. Isipin mo yung mga laban, kung saan yung kulang, mali yung suntok na yon. Good, depensa agad. Balik na kawanto. Good, nice. Sabang ganon. Counterin mo, sabayan mo yan, Lord. Sabayan mo yung open yung kamay nga. Bagsak yan. Sabayan mo yon. Isipin mo yung mga laban. Baba mo ng konti. 1-2 combination by Lomoxo. Huwag ka manggigil, relax. Jab, suntok. Sit up, Lods, galaw. Maaga pa masyado, 2 minutes lang yan. 2 minutes lang yan. Jab ka, galaw ka dyan. Alis. Alis, alis, galaw, galaw, boxer 1. 10 seconds. Jab ka, Lods. Ba't hindi ka nagja-jab? Nice, good. End of round number 1. Grabe naman, oh. Pwede na kayo ng sasayawin nyo. Pwede naman cha-cha eh. Sana yung jab mo sa katawan. Nice. Sige. Good. Ganda no. Pwede po si Good Soto. Good. Umapaspas na dalawang boksingero. Good. Dipinsa lang. Titigman sa gilid ng ring. Ibaba mo na konti yung suntok na yun. Jab. Huwag ka sumalo ng suntok, Lods. Si Lomoxo. Yan, oh, upin na, oh. Isa rin itong kinalang boksingero. Joshua Carapo. Gamitin mo pa. Yun. Oy, Jab, jab. Dalawa. Jab, jab, Lod. Relax lang. Relax, jab. Good. Alam mo, sunod nun. May kataas, may kasunod yun. Isa pa. Isa pa ganun, Lods. Humina yung galaw, ibig sabihin. Alam mo na, yun. Isa pa. Jab. Good. Isa pa. Layo ka ng konti pag ganon. Walang balance. Jab. Jab. Jab galaw. Jab galaw. Jab galaw. Pasundin mo siya. Jab galaw, Lods. Lamang ka dyan. Malaki ka dyan eh. Yun. Nice. Good. Sa baba. Grabe. Nakakaban laban ng dalawa. Jab, Lods. Katawan. Depensa. Taas gloves. Depensa. Sit up. Alam mo yung sit up. Gi. Yan. Good. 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 Sama. Huwag ka manggigil. Gi. Bitaw. Uppercut. Doon. Good. Sama. Pahinga ang konti. Atras ka. Good. Pahinga. Balik mo to. Boom. Sama. Atras. Atras. Pahinga ulit. Atras, Lods. Atras, atras, atras. 5 seconds. Oh, tuduhin mo na, 5 seconds. Wala na yawat, 5 seconds. Laruin mo, boxer 1. Uy, nabayan na. Good, atras. Oh, balik agad. Balik 1 to. Oh, yan, nice. Oh, sino kaya magtatagumpay?
Sana yung kanan mo. Gusto ko makita. Sa araw nito, oy, magkakauntugan ng ulo. Ingat kayo sa headbutt. Sit up lang ng jab. Good! Nice! Heavy punch. Sa pang ganon. Malakas. Hoy. Sige ka na tumapris. Sit up lang yung kaliwa. Yan! Sa'yo na yan, yun! Sit up ng kaliwa lagi. Boom! Good! Pareho nagkasabay. Good! Depensa! Good! Depensa! Kanan mo, bitawan mo! Huwag puro kaliwa! Uppercut! Dunggol-dunggol sana! Yung dunggol-dunggol mo sana! Dunggol-dunggol mo sana! O, balik! 1-2 agad! Good! Isa pang ganon! Atras! Atras! Sit up! Balik agad! Yan na! Sit up mo, Lods! Balik! 1-2! O, balik! Balik! O, ayan! Pagod na, Lods! O! Pagod na! Pagod na! Boxer 1! Makinig! Binalikan mo pa talaga, ha? Pagod na yung Boxer 1! Sit up! Puruan mo na isa! Wala na, oh! Yan! Good! Isa pa! Balik agad, 1-2! Good! Isa pa! Isa pa! Good! Good! Dunggol, Lods! Dunggol! Sana! Gusto ko makita! Grabe na tayo dito na ako. Hindi na ako nakapag... Dunggol! Comment eh. Ano ba yung tunggol na yun? Dapat, kinundot ko yun. Grabe, basta. Atras, Lods. Balik, 1-2 agad. Gasel straight. Boom, yan. Tapusin mo na. Gasel straight ulit. Isa pa. Yan. Dunggol sa baba. Yun. Tunggol daw sa ama.